Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah Amma ba'd Ada pertanyaan dari Fahmi Abdul Halim Malang, Jawa Timur Disidangkan pada Jumat 4 Jumadil Ula 1429 Hijriah Bertepatan dengan tanggal 9 Mei 2008 Masehi Pertanyaan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya sebagai warga Muhammadiyah di Malang Kadang merasa bingung Mengapa Muhammadiyah tidak menggunakan kunut dalam solat Baik di waktu subuh atau waktu solat tarawih Karena di negara kita sekarang ini Lagi banyak terkena bencana Terima kasih atas jawabannya Karena jawaban ini akan semakin meneguhkan keyakinanku bahwa Muhammadiyah adalah salah satu ormas yang bertujuan untuk pemurnian agama Islam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawapan. <tuh> Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Permasalahan kunud sebenarnya telah dijawab pada keputusan muktamar terjih Wiradesa dan sudah termaktub dalam buku himpunan putusan terjih halaman. 366 sampai dengan 367 dan telah dijawab oleh tim PP Muhammadiyah Majelis Tarjih dalam buku Tanya Jawab Agama Jilid 2. Pengertian kunut secara definitif adalah tunduk pada Allah dengan penuh kebaktian dan juga bisa berarti tulul kiam atau berdiri lama untuk membaca dan berdoa dalam solat sesuai dengan yang dicontohkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan ini termasuk ada tuntunannya berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam An Jabirin anan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qol dari Jabir bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda afdhalus solati tulul kunuti Salat yang paling utama adalah yang berdiri lama. Rawahu Muslim, wa Ahmad, wa Ibnu Majah, Tirmizi, wa Shahih. Adapun kunut diartikan dengan arti khusus yakni berdiri lama ketika iktidal dan membaca doa Allahumma hadini fi man hadait dan seterusnya di waktu salat subuh hukumnya diperselisihkan ulama di samping doa tersebut juga sebagai dua kunut witir berdasarkan hadis wa an Hasan bin Ali aliyen alaihi salam qal dari Hasan bin Ali radallahu anhu ia berkata allamani rasulullah sallallahu alaihi wasallam rasulullah telah mengajarkan kepadaku kalimatin tentang kalimat-kalimat aku luhunna fi kunutil witri yang aku baca ketika kunut witir yaitu Allah Allahumma dini fi man hadait wa fi man afait wa tawallani fi man tawallait wa barikli fi ma'atoit wa kini syarra ma qadaita fa innaka taqdi wa la yuqda alaik innahu la yazillu Man walait tabarakta rabbana wa ta'alaita ta ruahul khomsah <tuh> Majisterjih memilih untuk tidak melakukan dua kunut karena melihat hadis-hadis tentang kunut subuh dinilai lemah dan banyak diperselisihkan oleh para ulama. Di samping itu, terdapat hadis yang menguatkan tidak adanya kunut subuh. Dalam riwayat beberapa imam disebutkan sebagai berikut. Marwahul Khatib min Tariqin Qais bin Rabi' an Asim bin Sulaiman kulna li Anasin. Khatib meriwayatkan dari jalan Qais bin Rabi' dari Asim bin Sulaiman kami berkata kepada Anas, "Inna qauman yaz'umuna anan nabiyya sallallahu alaihi wasallam lam yazal yaknutu fil fajri faqal sesungguhnya suatu kaum menganggap nabi sallallahu alaihi wasallam tidak terputus-putus berkunut pada waktu subuh lalu anas mengatakan kazzabu mereka semuanya telah berdusta Innama konata syahron wahidan <kuh -kuh> yadu ala hayin min ahiyil musyrikin kata Anas kena beliau ya itu Rasulullah tidak kunut melainkan satu bulan yang mendoakan kecelakaan satu kabilah dari kabilah-kabilah kaum musyrikin. Begitu pula dua kunut witir yang dibaca sesudah iktidal sebelum sujud pada rakaat terakhir di malam salat witir di dalam Ramadan maupun di pertengahannya tidak disyariatkan. Karena itu tidak perlu untuk diamalkan. Dalil-dalil yang menyatakan adanya dua kunut seperti riwayat Abu Dawud, At-Tirmizi, Nasai, Ahmad dan Majah dipandang kurang kuat karena ada perawi-perawi yang dipandang doif. Adapun yang ada tuntunannya yaitu kunut nazilah, yakni dilakukan setiap solat selama satu bulan di kala kaum Muslimin menderita kesusahan dan tidak hanya dikhususkan untuk solat tertentu saja. Dan ini berdasarkan hadis Nabi Sallallahu alaihi wasallam bahwa beliau pernah melakukannya selama sebulan kemudian meninggalkannya setelah turun peringatan Allah Subhanahu wa taala. Qala Al-Bukhari qala Muhammad bin Ajlan An-Nafi'in an Ibni Umar radhiyallahu qala Berkatal Bukhari, berkata Muhammad bin Ajlan dari Nafi' dari Umar, katanya, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yad'u ala rijalin minal musyrikinah yusammihim biasmaihim hatta anzal Allah taala laisa laka minal amri syai'. Tana <coughs> Rasulullah mengutuk orang-orang musyrik dengan menyebut nama-nama mereka sampai Allah menurunkan ayat 127 surah al Imran yaitu laisalaka min amri syaih tidak ada sedikit pun campur tanganmu dalam urusan mereka itu. Nah, sekarang pemahaman yang dapat diambil dari riwayat tersebut ialah satu bahwa kunut nazilah tidak boleh lagi tidak lagi boleh diamalkan. Berikutnya, yang kedua boleh dikerjakan dengan tidak menggunakan kata-kata kutukan dan permohonan pembalasan terhadap perorangan. Oke, okay. sumber majalah suara Muhammadiyah nomor 17 tahun 2008, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.